Naimbag nga agsapa kada tayo amin kakabsat, sakbay nga intay rugyanan iti daytoy nga aldaw ti panagdaydayaw, dawatek man kadagiti adda kabailan na nga mangi-download iti liturgy tayo nga nakapost ditoy Facebook page iti Central United Methodist Church. Tapno na addaman kakabsat technical difficulties nga mapasamak, ket adda ti guide tayo iti panagdaydayaw itang aldaw. Dawatek nga rod nga tumakder dagiti adda kabailan na para ti awis ti panagdaydayaw. Awis ti panagdaydayaw manipod jay Salmo kapitulo sa nga gasot ken 4, Apulo ken 8, umuna a bersikulo aging gana ti 5. Madaydayaw ti Apo, idaydayaw yu iti Apo manipod langit, da kayo nga agnaed kadagiti nangato adisso. Idaydayaw yu, da kayo nga angheles na, idaydayaw yu kada kayo na ilangitan nga armada. Idaydayaw yu, init ken bulan, idaydayaw yu dakay rumimat-rimat abitwen. Datayo amin. Idaydayaw yu dakay akangatuan a langit, idaydayaw yu dakay adanum itingatwan ititangatang. Idaydayaw yu kumaamin iti nagan ti Apo, ta idi nagsao na parswada. Kantayin tayo ti panglukat a himno, Gloria ti Diyos jay kangatwan. Ikan katangeles, tirago ang kalingag, jay banbantay agsaknap, Gloria, ti Diyos jay Diyos niya'y kangatuan. Pastores anya't gapo, nagpaito marago, damaganain daklan, kanta na'y langitan, Diyos niya'y kangatuan, Gloria, Diyos niya'y kangatuan. Joy Belen umay kayo, agayaw iti Apo, angeles agkantada, tati orinay anak, Gloria.
kangatuan, gloria. Diyos niya'y kangatuan. Kulong inget panglaw, inanakayanakan, puspuso umay kayo, ti apo dayawen niyo, gloria. Di Diyos niya'y kangatuan, gloria. Di Diyos niya'y kangatuan. Amen. Agkararag tayo. Mananggayat ken managparabor a Diyos, iti daytoy nga aldaw idaydayaw da ka. Ken maminsan manen o apo pagyamanan da ka, tan nabalinan mi manen o apo iti, imay iti daytoy abalay ti kararag mo. Uray met kadagiti kakabsat mi nga saan mi nga kadwa ita nga aldaw, adda kadagiti balbalay da, ken adda kadagiti na duma-duma nga probinsya, nga kadwa mi ita bayat iti online worship service. Ket uray met kadagiti kakabsat mi nga naawanan gundaway nga makipaset iti serbisyo mi ita nga aldaw. Apo Diyos, agyaman kami iti napalabas sa Domingo, tadi na kam binaybayan. Inlisi na kam iti anyaman apeggad ken sakit. Agyaman kami met o Diyos, tiyaay mo nga anak mo nga ni Jesus. Iso ti kang runaan a rason ti selebrasyon mi ti Christmas. Nayanak tapno mang subot kadagiti basbasol mi. Pudno unay ang nagimbag ka o Diyos, ti bibiyag mi. Nupay adu ti pagkurkurangan mi, adu ti nagbasbasulan mi, ngem sika nga apo mi saan ang nagbalbaliw. Iti ayat mo o Diyos, pudno nga marik nami, ket dawaten mi nga sika nga rod iti mangidalan ti serbisyo mi ita nga aldaw. Dawaten mi o Diyos nga ti Espiritu Santom ti makikaadda kada kami, ket isaganam iti puso panunot ken riknami, iti daytoy nga in kami panagdaydayaw ken ka. Pakawanan na kami o Diyos, kadagiti basbasol mi, iti padami a tao, nang nangruna ita sangwanam. Daytoy iti dawat kan kararag mi, iti napatag-anaga ni Jesus, isuti nang isuro ti kararag nga. Ama mi nga dakas sa dilangit, madaydayo kuma tinagan mo. Umay kuma ti pagariam, maramit kuma ti pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamet ito'y daga. Idem kadakam ti taraon mi itinaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami iyeg iti pannakasulisog, no di ket ilisi na kami iti dakes. Takukuam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria nga agnanayon. Amen. Denggem mo apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, ar-araraw mi. Datayo amin ti pamati dagiti apostoles. Mamatiak iti Diyos Ama nga manakabalin amin, anamarsway ti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Kristo bugbugtong nga anak na, ken apo tayo at timao iti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus, natay ken naitanem, imulog iti yan dagiti patay, nagungar iti may katalungal daw, imuli sa dilangit, ket situtugaw iti makanawan iti Diyos Ama manakabalin amin.
Agapunto sadyay nga umay mangukum kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati met iti Espiritu Santo, iti Santa Iglesia sa pasap, iti panagtitimpuyog dagiti sa santos, iti panakapakawan kadagiti basbasol, ken addanto met panagungar iti bagi, ken biag nga agnanayon. Amen. Kakabsat ko, dengganyo ti kunan ni Juan nga evangelista. Gapu iti kastaunay a panagayat ti Diyos iti lubong. Inted na ti bugbugtong nga anak na. Tapno ti siya sino man ang mamatikan kwa na, saan namatay no dikat agbiag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Diyos ti anak na dito'y lubong tapno ukumen na ti lubong, no dikat tapno isalakan na ka. Aramaten tayo nga ro daytoy akan ito, tinaulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman ti adda kabailan ng agparintuming, mabalin na nga aramiden, babaeng kadagita pagparintumingan nga adda o nairanta, kadagiti ni sangwanan ti pagtugawan nyo. Agkararag tayo. Manakabalin a Dios ken Hesukristo, ama nagayat unay. Uray pa'y kadagiti managbasol akas kada kami, tapudno, a naglabsing kami iti napalalo. Ken saan mi nga impangag dagiti mayan nurot iti pagayatam, isu nga saan kami amay kari. Ngem gapu ti ayat mo kan dungom, adtoy kami adumawdawat iti kaasim. Pakawanen na kam apo. Isurum kada kami, iti panagayat kadag iti karubam, ken kastamat iti iglesyam. Amen. Iturong nakaken ka, pala na siyem ti dalan ko. Pagranyagem katrupam kanyak, tapno sikati naimbag ken naparabor nga agsapat tayo amin kakabsat. Kastamat kanya kapu. Ulitik man. Naimbag nga agsapat tayo amin kakabsat. Apo, giyaman naklaonay. Numampay kalkalpas iti Paskwa. Ket gala din tayo kakabsat, no, da mangkablaaw kada kayo, at sumungbat kayo. Uray tapas kuwapay lang met, anya. Anyway, agyaman tayo kada kayo nga adatoy uray mampay kaaduan na. Ti awan kada tayo ta amuyo metan iti membership iti Lokano congregation. Ket 95% ket nagaw-awid da ja probinsya. Isu nga iti kanta tayo madamdama nang rona ti anthem ket recorded na. Nimbaglakit din tandapay na alang pangulo
Taagawid to kano pala ang ito no 29. Mapanto kano makibaro nga tawon iya Isabela. Ngem no man pay kasta itinagan iti Central United Methodist Church. Ken iti daytoy nga gimong ti Ilocano nang nangro na itinagan ni Apo tayong Jesucristo. Adtoy kami nga si pupuso, si raraem nga mangkabkablaaw kada kayo kakabsat. Itinarambak naragsak nga agsapayo. Ken kastamot kadagiti ni gagayem kakabsat nga awan kada tayo ngem addada kadagiti pagtainganda makipagmaymaysa kada tayo. Iso nga sapay ko mata makitak to into no malpas daytoy ngayon tayo panagigimong kakabsat ket addanto makitak nga agbuybuya uray man laeng sangaribo. Kada niya. Kastoy iti kadu ti agbuybuya kada tayo kakabsat. Ngayon gana into no bigat adunton makita tayo at least nasa 1.8K nagitagbuybuya kada tayo. Iso nga da kayo kakabsat nga da kadagiti pagtaingan nyo nga makipagmaymaysa ken makipagdaydayaw ken Apo itinagan met iti Central ken daytoy nga gimong nang nangro na tinagan ni Apo tayong Jesucristo. Kablaawan da kayo kadagiti adatoy lokal naragsak ken narambak nga bigat dagiti addaan ti sa bali nga lugar lang nangro na dagiti aditi balasiw iti taaw. Naimbag nga malem, naimbag arabi iyo amin. Adtoy kami nga mangikarkararag nga sapay kuma. Ta saan laeng nga iti bagbagiyo ti maawan. Wenno saan mi nga kadena no diket dagiti datdaton nyo ket ipatulod yo. Wen kakabsat kayat tayo nga kablaawan, dagiti kakabsat nga madamdama ket agawid danto Isabela. Ngem gapu iti ayat ken dunguda ken Apo adada ditoy dagitoy di Guzman family. Mabalinda nga tumakder. Dagitoy kakabsat. Ayan. Ay palapakan tayo matisuna Ayan. Ken adapa dagiti kagayem ken kakadwa tayo nga datoy dagitoy nga pamilya mabalinda nga agtakder. Ayan. Naimbag nga sapa ket sumangbay kayo. Si pupuso kami nga mangpasangbay kada kayo nga daan rag ken ayat. Ken kidaw mi ket sapay kuma tani Apo Dios isut mang tarabay wenno maadda kada tayo. Ket kaya tayo met kablaawan am amin nga kakabsat nga dimteng iti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada. Akas iti gagangay kakabsat yakon nga basbasaan ti maysa kan maysa dadat makita yo dagita datayan ta screen. Ngem kayat ko laeng nga pangpangruna nga awan met kadatayo ni kabsat nga risa refuerso iso na tagkasangay iti Ilocano ken kastamet iti kalman di kabsat nga sa Meya. Ken kastamet dagitoy kakabsat tayo nga Ilocano dangem adda ti Ingles. Ayan. Makitkita tayo dagita nga itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo nang nangruna. Ken kastamet siyempre ti daytoy nga gimong kumabkablaaw kami kada kayo kakabsat mi. Iti narambak naragsak nga panagkasangay ken aldaw iti kalaysayo. Isu nga isarsarunomen to met dagiti ni kidkid daw ken kastamet kadagiti karkararag mi. Asapay kuma. Tani Apo Dios iti mangtarabay wenno maadda kada kayo kabayatan iti panangdaldalya sa tiyo iti baro atawan nga isut imparabor ni Apo kada kayo. Happy anniversary and Merry Christmas sa inyo na hindi ko pa nabati and happy birthday sa mga may kaarawan. Kahit ko laeng nga ipakaam mo, ngayon umay nga
may kasanga at talupulo kat maysa covenant service. Ket alas 9 to kakabsat iti sapa. Saan nga rabii? Agsapa. Tapno iti kasta, iyad adayo tayon to, dagiti banbanag nga isot mabalin nga mapasamak, iso nga sapsapain tayo. Ken makapagrambak tayo, makapagsagana tayo, tin tayo pagrambakan, pagraragsakan, iti umay nga baro nga tawan. Iso nga da kayo nga danto, panawan na kakabsat, gundaway, agpakastoy kayo December 31 at 9 a.m. Kan kastamat kaya tayo ti agyaman kadagiti ni Bimadang nga isut nalpas tayo nga ibunong nang nangruna iti outreach committee. Adu kakabsat. Kaya iti nagrag-o ken nagragsak babaan day nga sang kabasit nga naibadang iyo. Amumi laon unay nga sang kabasit man kurang man ngem gapo iti aglaplapusanan ang ayat ken dungo nga isu nga naiparikna tayo kadakwada nagado nga pamilya iti nabunungan dagita nga badbadang yo wenno inyaw awat yo. Agiyaman tayo ken Apo Dios, ken agiyaman tayo met kada kayo ket sapay kuma. Tani Apo Dios isut mangipulang am amin nga kinaimbagyo kadagiti agkasapulan. Agtultuloy tayo kakabsat. Babaan iti panakaybasa tinasantuan asurat. Iti daan atulag ang maibasa tatangaal daw ket masarakan jay umuna nga Samuel kapitulo 2 bersikulo 10 ken 8 aging gana 20 ken 20 ken 6. Kastoy ti kunana. Kabayatan na intultuloy ni ubing a Samuel ti panagserbi na ken ni Yahweh. Nagarwat iti nasagraduan nga apron a naaramid iti linen. Tinawen nga yaramidan ni nanang na iti basit akagay, ket ipanak ken kuana, no kumuyog ti asawa na amapan mangidatag iti daton. Bendisyonan ni Eli da Elkana, ken ti asawa na, ket kunana iti lalaki, sapay kumata ikan nakayupay ti apo ti sabali nga anak, amangala iti lugar iti ubing nga indaton yu ken kuana. Kalpasan na, agawid dagiti agasawa ijay Rama. Bayat iti dakdakkel ni Samuel, imad adda iti panakaitanok na iti imatang ni Yahweh ken iti tao. Tumakder tayo kakabsat. Iti panakaibasa, iti ebanghelyo ni Apo tayo Jesucristo babaan ken San Lucas, iti kapitulo 2. Manipod ti 40 ket maysa aging gana iti 52 a bersikulo akastoy iti kunkunana. Tinawa na mapan dagiti naganak ken Jesus si Jerusalem iti piyesta ti Paskwa. Iti agtawan ni Jesus 12 na panda na ki fiesta akas kadaywanda. Idinalpasan ti fiesta katagawidan. Nagbatin so si Jerusalem, adi amu dagiti naganakan kuana. Impagarup da, nga da iti bunggoy da. May sangal daw da nga nagmagbagna, iti madlaw da nga awa ni Jesus. Iso nga sinapsapul da kadagiti kababagyan ken gagayam da. Agsipod na di da masarakan, nagsubli da Jerusalem tapnon sa pulen sa Jai. Idi may katlungal daw, nasarakan da ni Jesus si Jai templo. Nagkipagtungaw kadagiti mamaestro a Hudyo, agdengdengeg ka nagsalsaludsod kadakwada. Nagsidaaw amin na nakangeg kan kuana gapu kadagiti na isereban asong batna. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana di nakita da. Anak ko kinuna ti inana. Apay ngay naramid mo da itoy kada kami. Kasta unay ti danag mi ken amam amang birbirok ken ka.
Apay aya berberukan dak insungbat ni Jesus. Diyo kadiam mo amasapul nga dak iti balay ti amak. Ngem di da maawatan ti imbaga na kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada nagawi di jaya Nazaret. Ket sadyay nagbalin na natulog nga anak. Sinalimot-matan amin dagitoy ti inana iti puso na. Dimakkel ni Jesus iti bagi ken nagbalin na masirib. Naiayo kan kuan na ti Dios ken dagiti tattao. Dagitoy ti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Itdem ti tinapay ti biagapo ama ito'y kararwa kaspan ng ted mo jay den at baybay kadagiti tao adunay. Ita kanito manggigan tayo ti mensahe ni Apo babaen ti kanta nga ipaay ni Kabsat Mark Aldwin Kedding. Babaen ti Ilocano Choir. Like a sister shadow.
Palakpakan tayo matkakabsat dagiti nalalaeng nga inikan ti sirib talugadeng ni Apo nga pinili na nga isu ti mangipaay kada tayo ti sanewang ti kanta. Agkararag tayo. Iti iyaay mi iti sangwanam aw Apo. Italekmekan ka daytoy ngayon kami panagdingdingeg kadagiti sasaom. Tapnon dagitoy nga sasaom ket masalimetmetan babaan iti nasantuan nga espiritum kadagiti kaunggan wenno puspusumi. Bendisyon nam iti tunggal maysa kastamat daytoy nga adipan mo. Itinagan ni Jesus. Amen. Amuyo kakabsat at na miracle nga napasamak ako na ni kabsat nga Noel. It's a miracle ko na. Isungay tata, numalpas tayo iti ni 10:30 at the price tayo kano. Iso nga madamdama kakabsat. Humanda ka kapatid na Noel. Imagine that we have a 28 minutes pa. Yeah. Anyway, kadagiti kakabsat nga hangkopay nga nakablaawan, maminsan pay. Merry Christmas. Agyaman tayo, kinapo agyaman kami, iti si bubukal la pamilyami. Taado ng agpaiso kakabsat iti naawat mi ken Apo aparabor ken bendisyon. Da kayo amin. Diakon nga may saan ngusinno kada kayo. Tapudpudno launay nga iti Paskwa ket saan laeng ang mangawat no deket iti pudpudno nga kayat ng sauan iti yaay ni Kristo ket isu ti panangipaay panangiyawat. Isu nga iti daytoy nga kanito ket kayat ko nga basaan iti pagbasaran tayo iti daytoy nga agsapa. Iti Matthew o Matthew, iti Lucano Matthew. Iti may kadua nga kapitulo manipod ti umuna bersikulo agengana ti 12. Ngem diakon nga basahin am amin no deket iti laeng siyam agengana ti 12 kasto iti kunkunena. Pimanaw daket idi adadan iti dalan nakita namanen day dibituan ang nagparang ijay daya. Idi nakita da, anyan arag sakda, anyan arag uda. Indaldalan na ida, ginggana, ang nagsardeng da, itingatuan ti balay, nga ayan ti ubing. Simbrek da, iti balay, ket nakita da ti ubeng ken ni Maria, nga inana. Nagparintumeng da, ang nagrukbab ken kuana. Kalpasad na, inruarda dagiti sagsagot da balitok insenso ken mira ket indaton da ken kuana. Idi nagawid da iti ilida. Sabali nadalan iti nagnaan da ta idi tagtagainipen pinakdaaran da ida ti Dios adidan agsubliken Herodes. Iti penang sapsapul wenno panang birbirok iti kinapudno. Saan amay limod kada tayo kakabsat? No apay nga adu iti matiktikaw kada tayo. Ket kalpasan na mapukaw. Detamot ti pag rugrugi ti panakapukaw ket datamatikaw ka mo na kaslay di kalman. Napang kami ti may nga gayem. Ni apay datik nga pagpagnaan ket natikawak si kayo.
Allah, ay, tadik sa dati ba? Dokon kun na malaki din. Nagdra-drive dak imbaglaki din tadan ni bakit ko. Bakit? Ay ba man ni gayem nga waste ko nakat. Oh, waste of time mo day bagbaga na. Pag subli, sublin na kamo yung data waste of time. Imbaglagi din ako na natagayem mo ni waste. Ada nang iturong basit ken ka. Idag sublin yan ni pan nakaamok iti kalsada nga amok ay amok dato yan konak. Dayta ti kaadwan na kadatayo kakabsat no matikaw ka isut gapuna nga mapukaw ka. Adda panawan nga na kagurgura tayo dagiti daduma isut gapuna asaan tayo makapagpapanya. Adda panawan nga si tayo ket maringguran tikat ko nga saawan. Yung maringguran kas laki ni Herodes kung kuna na daytoy. Naringguran ni Herodes idi madamag na nga danayanak. Nga hari kadagiti ar-ari kita nyo no si kaman lang no si kami nga papastor adda mangiba nga pastor adag service yan ti membrom nako dayta ti maysa nga maringguran kami no dadduma hanga mabalin kasta tirikrik na ni Herodes ta iso na ti agar-ari idi ngem idi madamag na nga damayanak nga ari kadagiti amin nga ar-ari naringguran. Iso na ito iti gapu na kakabsat no maringguran tayo mat ket saan tayo nga makapagpanpanunot iti kasayaatan. Apay nga ta nga umapay dagitoy kada tayo. Wen tadaytoy iti gagangay. Daytoy ti gagangay agalad ti tao alisto nga agbalbaliw. Napintas iti panaglangan-langan ita. Kaguram ton imbigat. Deta ti tao. Natulnog ka ita ngiminto no may nga lawas. Agbalbaliw ka manen. Uray kumano iti panagbalbaloy tayo kakabsat, ket iti panagrangay tayo, ken iti pada tayo. Dayta ti kayat na nga sa uwan, iti panagbalbaliw. Saan kang agbalbaliw patras? No di kat iti panagbalbaliw, ket iso iti panagrangay tayo, ken kadagiti kapada tayo. Daytoy ti kayat ko amat mamatmatan tayo kadagiti talo a masisirib nga tattao ditoy nga imbasa tayo nga isu iti pagbatayan wenno pagbasaran itin tayo panag iti mensahe tayo iti daytoy nga agsapa. No mampay adda napintas amay kay papanan interpretasyon dagiti scholar asakbay a mapandawen no masarak da ni Apo Jesus dagito nga masisirib ket naggapudaken Herodes. Amo tayo daytoy nga istoryan, amo tayo daytoy nga kakabsat. Tano iti tawen tayo, iti pagbasaran tayo kakabsat. Tawen kada tawen nga daytoy ngay bagbaga ti Biblia ket addalaeng nga kankanayon dita. Malaksid laeng no di kayo nga agbasbasa, malaksid laeng no di tayo nga agsimsimba. Ta di tayo amuno anya ti istorya iti pasamak iti dayta nang nangruna iti tallo nga masisirib. Nga kun na tayo iti kantay Three Kings, tallong ari. Ngimit ti Biblia, nalawag kakabsat, dagito kit mago, scientist, masisirib. Inikan ni Apo ti talugadeng, nga adalin da,
dagiti banbanag nga day iti tangatang. Scientist nga rod. Isong amuda no niya ti partes, iti bituin, iti Mars, wenno dagiti nagranranya gita nga to, amuda amin dagita. Scientist na nga rod. Iso na ita kakabsat, dagiti interpretasyon, at napintas nga kaipapanan. Naggapuda kin Herodes, sakbay nga masarakan da iti ubing. Amo tayo launay kakabsat no anya a klase nga ari ni Herodes. Iti maysa nga sarita nga kunkunak akas kadatayo nga Ilocano, narungsot. Amo iti narungsot? Talagang iti ko na tayo. Hanlay nga narong na, dakes. Ngem naun unigayam te kayat na nga sa uwan dyan narungsot. Ta iti narungsot, amin nga kinadakes, ket mabalin mo nga isarek iyan tinarungsot. Amin nga dakes. Dayta ni Herodes, narungsot, awan amon na, tauray pa iti kabsat na kakabsat nga ni Felipe. Amoyo tinaramid ni Herodes, iti kabsat na nga ni Felipe, inala na, ya asawa na. O, kita man. Kabsat mo, asi bibiyag, nga kadkadwam, alaem ta asawa na, kat asawaem. Ken ti maysa nga pagladingitan iti kaadwan iti dayta nga panawen kakabsat gapo iti karungsot o kinarungsot daytoy nga ari ket iti panang papapatay na dagiti ubeng manipod iti dua a tawen pababa. Kita nyo man? Awan riknana, awan puso na. Iso nga ko na tayo narungsot launay, tauray dagiti ubeng ababaset. Ketim papatay na, taapay. Madina kayat, ngadda nangat ngato, ngem isuna. Amin nga lalaki nga ubeng manipod nga tawen agpababa. Impapatay na. Kastoy, kakabsat, iti kinarungsot daytoy nga ari. Nga iso, nga kunkuna, nga sakbay, amapan, dagitoy, talo nga nalalae nga tattao, sakbay nga masapul da ni Apo tayo ng Jesus. Ket naggapuda ken hari nga Herodes. Sa bagay kakabsat, ito'y iti kaadwan na kadatayo. Agapu tayo kadagiti bibiyag asaan amayan nurot iti pagayatan ni Apo. Saan ka di? Namaminsan pa'y kakabsat, siguro na istoryaik man yung tibiyag ko. Awan ti mamati ni apay ni pastor nagpastor meten. Apay ni amor nagpastor meten. Anya tinaramid ken kuana ni Apo. Dayta nga ti banag nga pagsiddaawan iti ado ken iti kaadwan na katayo aggapo tayo iti bibiyag nga saan nga mayan nurot ken Apo. Saan tayo amay kari ken kuana gapo kadagiti adu nga paglablabsingan tayo. Ngem idin nasaraka kon o nasarakan tayo ni Apo Jesus, nagbalbaliw iti bibiyag tayo. Daytoy iti kayat ko nga maendingan yo kakabsat, nga iti panagbalbaliw ket iti panagbalbaliw nga addaan panagrangay. O siya sinno tata, daydi saan nga may kariken Apo, isun kakabsat iti adati sangwanan nyo nga mangiwarwaragawag iti kinaimbag ni Apo. Amuyo, iti panagbalbaliw,
ket isu manipod iti dakas agturong ken kinaimbag. Saan nyo nga balbalik ta din? Naimbag ka ita, into no bigat dakas ka. Saan nga kasta, iti kayat na nga iparangarang daytoy akasasaad ti panagbalbaliw. Manipod ita, no sika ket dakas, ket agbalbaliw ka, agbalin kanto ang naimbag. Saan ka nga naimbag, into no bigat dakis ka, baliktad. Taado, dagiti baliktad nga sasao kakabsat, nga saan nga mayan nurot. Akas ko example lang yun, ti English. Love one another. Padasin yung i-revise, love another one. Di ba, sa bale? Isu nga ado, dagiti banbanag, nga no daytoy ipanagbalbaliw kakabsat ket no agsitayuman ket managdadakas saan nga mayan nurot. Ngem gapo iti panagbalbaliw adda kinaimbag. May kadua nga makita tayo. Ta iti panangsapsapul iti kinapudno. Tapnon iti panangsapsapul ket adda panagrangay, adda panagbalbaliw. Ket daytoy nga panagbalbaliw ta adda panagrangay, iti biyag ken iti pamati. Ammuyo kakabsat, adun dagiti nataengan. Nga kaslaawan iti panagrangay, iti panagpamati da. Adda na minsan, agisursuro na kiti Sunday school, tabarbaro na nga rod. Baro nga conferencier. Abat, timbak der dato'y 75 years old. Nga panglakayan iti iglesia. Pastor, kuna na. Hanga kasta ti sursuro da kami. Tinagdagiti ni naglabas sa pastor. Anya, din ayata tangko na. Anya ti kahit kung isurok kada kayo dat amumon, nagisuro nakpay. Tano ti ammom katuan suwan, apay di mo ayang anayunan tapno rumang ay, 2 plus 2 mot Ammo nga naawatan nyo ti kayat ko nga sa uwan. Nga iti panagbalbaliw ket addan panagrangay. Ta iti panagrangay nga daytoy kakabsat, iti kayat na nga sa uwan, nga sikakit pudno ang nagbalbaloy, tanaketam, nasapulam iti pudpudno nga kinapudno. Anya, iti bunga na, iso daytoy iti panangidaton. Hanlay nga panagbalbaliw, sanlay nga panagrangay, taado dagiti agrangrangay, dagiti mannalon, kakabsat. Rumang ay nga kusto, ngem awam mo ti bunga na, sobra, napanami yan ti bulbulong, ti panagrangay. Isu nga mga sapol, nga iti panagrangay, ket adda bunga na, isu dayta iti panangidaton. Idi nasapulan, dagito nga mago, ni Apo tayo nga Isu Kristo. Adda rag-o ken ragsakda, ken gapo dayta nga rag-o ken ragsak indaton da dagiti banbanag nga napapateg nga adda kadakwada. Amuyo kakabsat, ammo tayo amin no anya dagiti napapateg nga banbanag nga isu adda kadatayo, nga isu daytoy ti mabalin tayo nga idaton ken Hesukristo. Apay ta iso na ti imuna nga nagidaton iti bagina gapo iti ayat na. Iso nga ipakita tayo nga ro daytoy ngayon tayo pa nagbalbaliw ta nasarakan tayo iti kinapudno. Ipakita tayo babaen no kasano tayo nga idaton dagiti banbanag nga adda kada tayo. Dagiti napapateg a banbanag kas iti biyag tayo.
tinagan, ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Ket ita, agyaman kami pastor, iti nabagas a mensahe ti biag ti Apo. Ket ita, ti panawen ti pamanken panangidaton. Idaton tayo, dagiti apagkapullo, karkari, sagsagot, ken, datdaton apagyaman, kastamit kakabsat, dagiti special offering tayo, ikan tayo iti label na iti sobre para kadagiti kakabsat tayo nga nasalanta ti bagyo nga Odette, ken idaton tayo met ti sobre para iti my birthday gift to Jesus. Bayat amakan kanta, ti himno, ket maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar, bayat ti kararag. Maawis met, dagiti agtarigagay ang mga ramat ti online banking, ket mabalinan tayo iti agidaton babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Kantayin tayo ti himno ti panagyaman kan panagdisipulo, umay amin ang mapagtalkan. Dakaya mapagtalkan ken agpaligintay, Joy Belen makipagragragsa. Ori dagiti angeles na yanak, agdayaw tay kenkwana, agdayaw tay kenkwana, agdayaw tay ken Kristo nga Apo. Nakaya buybuyon, dagiti angeles inakay, dayaw ken kuana. Ikanta tayo, gloria ti Diyos kay matuan, agdayaw tay ken kuana, agdayaw tay ken kuana, agdayaw tay ken Kristo nga Apo. No siya sinuman kada kayo, iti da kabailan nang agparintumeng manen kabayatan itin tayo panagkarkararag, panangibabaet, ket mabalin ng aramaten na itapagtugawan, o kaya pagparintumengan, nga da iti sangwanan ti pagtugawan nyo. Agiyaman kami, o Apo, kadagiti sasaom. Sasaom anay langitan, nga isu, o Diyos, iti pagragsakan kadagiti puspusumi. Tapudpudno launay ng dadaduma, ken kaaduan na, matiktikaw kami, ken mapukpukaw kami. Isu nga mapukaw, no matiktikaw kami, saan mi amo, saan kami nga makapanunot, iti naimbag. Isu nga umapay, iti kinarungsot, ket saan kami nga may kariken ka. Ngem ka po, o Diyos, iti kinaimbag mo, tasan na kami, nga binaybayan, o di kat indalan na kami, tapnon makita mi iti kinapudno. Masarakan mi ni Apo mi nga Jesucristo nga isut, at dakabaalan na, ken pan nakabalin na tapnon, balbaliwan na iti biyag mi, so nga da kami iti dayto isang wanam, nga saan laeng nga nagbalbaloy no deket agbunga iti panagrangay na iti pamati mi. Isu nga dagitoy nga anak mo, o Apo, nga gyamyaman kang ka, impaayda idatunda dagiti sagsago ti kapo wenno apagkapulo, ken kastamet dagiti badbadang da kadagiti kasapulan,
Ken no kasano meto Apo ti daton da iti ianak mo wenno ti iyay mo nga isu amrambakan mi nga isu o Dios panagkasangay mo. Bendisyon nam nga rodam amin dagitoy o Apo nga datdaton kastamad daytoy nga biag nga isut insagot mo itatakada kami. Ken kastamad saan laeng dagitoy iti pagyamanan men duket dagiti pagyamanan men no kasanom nga rinepet iti pudpudno nga ayat iti tunggal pamilya nga adda kada kami. Sikangarod o Apo iti kanayon nga maadda kadakwada. Agyaman kami kadagiti kasangay. Agyaman kami kadagiti anak mo nga dimteng iti kalaysa wenno aldaw ti kalaysada. Agyaman kami kadagiti anak mo nga impulang mo ti karadkad sa lunat iti bagbagida. Tapudno launay nga pinalaeng mo kadagiti aming nga saksakitin ken aming nasagsagubanot iti bagbagida. Agyaman kami kadagiti ni pagsapulan nga isut impaay mo tapno nagbiag kami asinanama. Kanayon nga bendisyonam. Ken kastamet dagiti pagsapulan iti tunggal maysa numampay saan ditoy ilimino dekat adda ti sabali nga ilili. Si kangarod ti mangal alwad. Si kangarod Apo ti maadda kadakwada kas iti kiddaw mi iti daytoy nga kanito. Wenno Apo ipaay mo kadagitoy nga anak mo. Nga nyaman dagiti banbanag nga isu o Dios kasapulan dakan ka. Dagiti banbanag nga isut kiddaw da. Dagiti banbanag nga pangpanggap da iti bibiyag da. Ken kadagiti anak mo nga agawid kadagiti probinsya da. Si kangarot ti mangiwanwan iti bibiyag da. Si kangarot mang salaknib kadakwada o Apo. Tapnon makadanon da iti pagtaingan da ken makasublidan to nga dandrag o ken ayat. Nga pudno launay nga si kalaeng ti pagsanggeran ken si kalaeng Apo ti pagkamangan mi. Awan ti mabalin mi o Apo. Numayadayo kami ken kawen no awan kakada kami. Isungadto kami. Sinanama si papakumbaba nga si kalaeng o Dios itinamnama mi. Dagitoy itikid daw mi ken Hesu Kristo nga isut manubot ken mangisalakan mi. Amen at amen. Agtakder tayo. Kablaawan ka, orianaya nakanak ti Diyos nagbalenalasa. Ken ka Jesus na ited dayaw ken dayak agdayaw tay ken kuana agdayaw tay ken kuana agdayaw tay ken Kristo nga. Dayawan nga ipanglunan, Ama. Kakabsat ko ken ayatek idaunay. Intay nga rudlak aman iti bendisyon ni Apo Dios nga dasa di langit. Iti kanayon, iti ayat, ken panangisalakan ni Kristo. Ken kastamet, iti kaada kada kayo, tinasantuan nga Espiritu na tapon alwadan naka. Ikan naka, iti talna,
iti panunot ken iti biyag, ken kanayon nga mangiwanwan it kadatayo. Ita, ken iti agnanayon nga wan inggana. Amen. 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 Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Merry Christmas and a prosperous New Year. Pero sakbay tayo, kakabsat, ngayon tayo patayan, wenno lipasen tayo. Kahit kuman nga awagan dahi ubing, tamabalin tayo laeng nga idaton, saglit.